Está grabando, güey. ¿Estás grabando? Sí. Bueno, aquí, hola, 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 saludos, me llamo Pollo y... y Jake, y soy Pollo Ruiz, y aquí está Jake Ruiz. Y vamos a hacer una fogata, Fogata. Fogata, parte 2. Esta es la parte 2. Oye. Espero que les guste. Grábalo, grábalo. Mira, mira, mira. Ah, esto está muy Ahora sí chido. está chido. Mira. Ya. Oh, Se pensé que iba a apagaste. salir más. No, eso. Bueno, esta serie es todo por ahora. Esto continuará. Esta historia continuará. Bye, chicos. Hasta la próxima. Bye, bye. Ya. Vale, verga.